Et rõõm on jälle näha nii palju huvilisi ja täna on selline väga traditsiooniline veebiseminar, mis siis puudutab koolielu töövahendeid ja neid juhendeid, mis on siis lisandunud juurde septembris. Lähen korra tagasi, veel korra ütlen üle ka, et ma olen siis Ingrid Maadvere ja HITSA innovatsioonikeskuse ja Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog ja kes on siis varem veebiseminare jälginud, ma arvan, et need on minuga juba tuttavad. Nii, aga tänasest teemadest. Ja teemadeks on meil tegelikult kaks sellist natukene erinevast valdkonnast, aga samas sarnast teemat. Üks puudutab fototöötlust veebis ja ühte sellist rakendust nagu seda on Fotor. Ma ei tea, kui paljud teist on seda katsetanud. Ja miks ta minu jaoks oli siis niivõrd hea ja huvitav on see, et nüüd haridustehnoloogina olen mina pidanud hakkama otsima vahendeid, mis töötavad igal pool. See tähendab, et ta töötaks brauseris, teda saaks arvutiga kasutada, siis oleks veel ideaalne, kui ta siis töötaks nutiseadmes ja ütleme siis, kui nutiseadmetest rääkida, et siis oleks veel väga erinevatel platformidel. Nii et Fotor on tegelikult üks selline tore asi, mis vastab praktiliselt siis kõigile haridustehnoloogi unistustele, nii et sellega saab päris palju teha ja meie katsetame täna ära ka selle brauseri variandi ja ka nutiseadme variandi. Siis edasi mind on juba tegelikult eelmisest aastast väga huvitanud sellised asjad nagu Google Drive'i pistikprogrammid. Väga huvitavalt tõlgitud sõna. Ma ei tea, kui paljud on sellega kokku puutunud inglise keeles add ons ja need on siis sellised lisavidinad, mis võimaldavad siis anda Google Drive'ile nagu uusi ütleme siis võimalusi juurde. Ja täna tutvustan siis lähemalt ühte märksõnapilve generaatorit, mida on sinna väga lihtne juurde panna. Ja siis sellist põnevat vahendit nagu Kaizena. Ma ei tea, kui paljud teist seda on vaadanud või proovinud, aga igatahes välismaistes blogides mõnda aega tagasi väga paljud õpetajad sellest rääkisid ja põhjus oli siis selles, et see oli selline väike programmikene, mis võimaldas Google Drive dokumentidele heli kommentaari juurde. Nii, aga ma näen, et chatis on vaikus, järelikult teie ei ole veel ka siis ennalt proovida jõudnud, siis täna teeme selle ka ära. Et kutsun siis kõiki rõõmsalt ka neid asju katsetama ja siin ongi nii, et inimesed on jagunenud kaheks, et osadele väga just meeldib see, et nad saavad kõiki ise järele proovida. Ja teised ütlevad, et nad pigem nagu vaataks, pärast siis prooviks ise veel rahulikult järele ja vaataks neid juhendid. Nii, aga korra panen ette veel ka koolielupildi, et oleks ikkagi teada, millest me räägime. Nende jaoks siis, kes esimest korda sellel veebiseminaril on. Koolieluportaalis on nimelt selline osa nagu töövahendid ja see on siis selline valdkond, mille eest vastutan mina ja ka teised haridustehnoloogid. Ja võt sinna siis me kogume kokku erinevate programmide, keskkondade, äppide, juhendeid ja tutvustame siis läbi selle neid siis õpetajatele ja õpilastele ja räägime ka sellest siis, kuidas neid siis õpetuskas. Nii, aga lähme nüüd siis selle Fotori juurde. Ja Fotor on siis esimene vahend, millest täna räägime. Ja nüüd see on siis mõeldud fotode töötlemiseks ja nagu ma teile juba ütlesin, töötab ka brauseris. See muide meeldib väga õpetajatele. Ma tean, et sellised professionaalsed fototöötlejad alla Photoshopi ei ole nõus rääkima või siis Maci inimesed, neil on siis oma programmid, siis ometi, kui mul on vaja midagi lihtsalt või kiiret teha, siis Fotor on selleks nagu üks päris õige asi. Ja Fotor võimaldab siis fotosid töödelda otse veebis, neid sealt alalaada. Selle keskkonna suur pluss oli ka see, et see ei vajanud tegelikult toimetamiseks tingimata sisse logimist. Ja ma olen seda katsetanud nüüd juba ühe gruppi peal ülikoolis ja siis ka koolis õpilaste peal. Ja selle keskkonna siis nii nagu ma ütlesin, teine suur pluss on see, et on olemas rakendus nutiseadmetele ja kui te vaatate nüüd seda nimekirja, Apple, Android ja Windows Phone. Et kui Apple ja Android on olnud üsna heas olukorras, et neid rakendusi on olnud nendele päris palju, siis Windows Phone on alati väga vähe. Nii et kui kellelgi on äkki Windows Phone olemas, et
et nendel tasub proovida, kas selle rakenduse endale ka alla saab. Aga ma arvan, et tegelikult vaatame seda veebiversiooni. Ja nüüd ma teen siis sellise asja, et ma jagan teile oma arvutiekraani, et te saaksite näha seda, mida mina teen. Ja siis vahepeal panen teile siia neid just siis proovida. Ja kes tahab, tegelikult hakata kohe siis kaasa toimetama. Et kui ma nüüd lähen kooliellu või te ei peagi minema kooliellu, siis näete, et tegelikult on siin olemas juhendeid nüüd päris mitu. Esimene räägib siis veebiversioonist. Siis on siin üks juhend, mis on sündinud natukene varem juba eelmisel aastal ja millest me rääkisime. Ja see on siis HDR-fotodes, sellel ma nii pikalt ei peatu pärast üle vaadata. Ja all on siis ka juhend selleks, et kuidas siis seda nutiseadme saab. Aga ma võtan praegu lahti selle keskkonna ringi, panen sellega nüüd teile chatti, kui Kristi ei ole siin jõudnud panna. Ja te võite samamoodi minna siis sinna keskkonda ja minuga siis natukene kaasa tegutseda või proovida, sest tegemist on tegelikult väga lihtsalt keskkonna. Et annab siin siis teha kollaaše, proovisime seda õpilastega, siis lihtsalt fotot töödelda ja siis ka slideshowsid teha. Ja siin üleval on näha, et on olemas selline sign-up nupp, kus ma saan konto teha või siis ka sisse logida. Sain inno, praegu see on veel beta versioonis. Aga mina olen praegu toimetanud täiesti ilma sisse logimata, nii et võtame praegu selle, et edit the photo, et ma hakkaksin nagu ühte fotot siis toimetama. Ja no nüüd mul oleks vaja siis tegelikult mõni foto leida oma arvutist, et noh, et see sinna siis üles laadid, et noh, võtame midagi siis juba siis sügise poole pealt, saagi sellist kursalka, ma ka tõjus, kursalka. Tegelikult annab siia neid fotosid lisada rohkem enda, et ei pea nagu ühe foto kaupa, et siin paremal pool on mul kohe näha, et ma võtsin add photos ja ma võin oma arvutist panna, ma võin Dropboxist, Facebookist, Flickrist, kaasast, veebikaamerast, veebist, kui mul on mingi aadress. Nii et neid fotosid on võimalik enda siia kohe neid riburada panna ja nendele siis töötama hakata. Nii et see on nagu väga mugav, et ma ei pea seda niimoodi ühe kaupa tegema. No et eriti näiteks kui nüüd mingisuguseid kollaaše teha. Ja siin on siis, elu on väga kerge, et üleval on siis kirjas need asjad, mida siin saab teha. Edit on siis esimene. Ja siis siia alla tekib kohe selline menüü ja neid on siin kohe palju. Et kiirelt räägin mõned asjad ära, mis siin on siis võibolla natukene teistmoodi või mis on siis need suured plussid, et pikalt me siin kõigel peatuma ei hakka. Kas mõni juba proovis ka ja võitis endale ka seal pildi ette, et lähen korra siia tagasi meie Big Blue Buttoni keskkonda, et kui palju neid minuga katsetajad on, et siis te võite kohe siin chatis kommenteerida, et kuidas läheb. Ja no Urmas, tubli, nii võtta ka üks ilus looduspilt, mõni seen või uhkem taim, väga hea. Ja kui ma olen siis selle pildi ette võtnud, siis esimene nupp tegelikult see, mis on see punane, see, et enhance, see teeb pildi lihtsalt paremaks, aga ega ta ei ütle, mis sellega tegin, et ma ütlen alati, et see ei ole sport. Aga mis siin on siis väga tüüpilised asjad, et selle prop, mida on teine kord vaja teha, ma olen vaja midagi välja võtta. Ja kui ma siis valin selle, noh, ütleme selle mingisuguse osa pildist välja, poistan seal ümber ära, siis kui ma tahan, et see rakenduks, ma klõpsan apply, kui ma ei taha, klõpsan cancel. Nii et noh, et see on selline tüüpiline asi, mida fotodega tahetakse teha. Teine tore asi on see rotate. See on nüüd õnneks tulnud päris paljudel keskkondadel, et ma saan kraadi võrra nihutada. Et ei ole niimoodi, et ma saan ainult, noh, et ütleme siis täiesti ühtepidi või teistepidi keerata 90 saadi või ma saan tõesti, et väga vähe teinekord, kui mingi silmapiir on natuke paigast ära saab kodalt. Ja kui mulle meeldib, siis ma ütlen apply. Ja siis on olemas loomulikult kõik need basic asjad, et mida ma saan, kõik eletumedust, värve, noh, ütleme siis seda teravust, kõike seda juurde keerata. Siis, noh, siin on ka varje juurde panna või heledamaid kohti juurde panna. Aga mida ma tahan teile siin kohe näidata, siin on veel need kurvid. Kes on nüüd tegelenud, ma ei tea, kas on mõni, oli vist küll, Janus vist on küll tegelenud sellise professionaalse fototöötlusega ka, et nende jaoks on need kurvid on sellised eriliselt olulised asjad. Ma olen paar koolitust saanud, kus nendest on räägitud, aga ma tean, et Photoshopiga möllavad
märgivad nende kurvidega ära, et kus mingid värvid lähevad jälle ühtepidi ja teistpidi. Et võt, see on minu jaoks olnud asi. See on asi, mis on olnud siis selline, mis huvitab inimesi ja eriti need, kes põhjalikumalt tegutsevad. Nii vaatan, et kaja ei saa millegi pärast pilti lisad. Äkki pilti formaat või suurus või midagi muud. Ei ole tasu proovida mõnda teist pilti siis lisada, et äkki õnnestub. Mõnikord aitab brauseri vahetamine, refresh, seda tasub ka. Ahaa, Dropbox ja Flickrist. Sealt on võibolla on vaja siis ikkagi endal konto teha. Et no, et mina võtsin praegu konkreetselt pildi arvutist. Aga ma arvan, et kui ma tahaksin neid teisi keskkondi kasutada, ahaa, konto ka. No nii. Ei ole olnud, milline ta võib ikka natukene. Et selle poole pealt kontot mina ei ole teinud. Et nüüd on väga hea, Kaja võib meile pärast öelda, kuidas siis asi toimib või ei toimib või teha konto. Sest nagu te nägite, siis konto puhul oli see beta versioon veel, nii et võibolla nemad ka alles arendavad seda. No ja kõige all on siis see visaalis suuruse muutmine, et see siis puudutab eriti selliseid uhkeid tänapäeva pilte, isegi nutitelefon teevad ju nii suured pildid, et kui ma kuhugi veed üles panen, siis mul on ka siin näha 1700 korda, et, no, et siis ma võiks natuke väiksemat teha, et no, ma panen mingi 800 pikslit, et siis ta on selline kusagile veebilehele näiteks paras. Ma lähen veebilehest. Ja nüüd, kui ma siit edasi lähen, siis selle pliiatsi all võtta tulevad näiteks efektid mul välja. Efektide puhul, kus te näete sellist teemanti märk, see on nüüd see, mida ma saan kasutada, kui ma olen siis sisse loginud. Aga kuna siin on ka päris palju neid erinevaid efekte, mis on ilma selle teemantuta või sisse logimata, siis noh, et efektid need meeldivad eelkõige võibolla lastele, et noh, et täiskasvanud nendest nii suurt ei oligi, et noh, et see võibolla ei ole nende jaoks nii võrd oluline, aga nagu te näete, neid on siin päris palju. Mina nüüd kõiki läbi kamminud ei ole siin. Tuleb lihtsalt katsetada ja vaadata, mis juhtub ja kas meeldib või ei meeldib. Nii, aga ma lähen nendest efektist. Nii edasi, siin on tulevad raamid, see on taisada tüüpiline võimalus piltidel, et panen pildile raami, tuleb kohe jälle huvitavamaks. Siis on, minuta küsib, kas ma tahan, et plaali, ja ma tahan. Siis on võimalik siia panna ka erinevaid neid selliseid kleepse peale. Et kui ma nüüd hakkan kellegi siis sünnipäevaks seda saatma, siis ma saan siit valida igasuguseid sünnipäevad torte ja kõik muud, et ma lihtsalt klõpsan ja siis ta viiakse mu siia pildi peale, ma saan teda pöörata igale poole panna, muuta tema värvi, kõik missugused siis selliseks rõõmsaks kollaseks, et noh, et neid toimetamise võimalusi on päris palju. Või siis lausa saan ka talt muuta talle pool läbi paistvast, näiteks, et ta on millegi peal ja nii edasi. No, selline kleepside lisamine on siin päris tore. Ja siis on tekst, on selline trüppiline asja. Et see on see, et kui on vaja kellelegi kiiresti sünnipäeva kaarti saata, siis lõps on ka lihtsalt add tekst ja saan kohe teksti. No, millega on siin tegemist, siis lõpsan ja kirjutan. Ussalka. Ma jätab praegu sellist musta värvi, et on kõõnsama kollase siin. Ja siis ma saan selle tekstiga nihutada jälle sinna, kuhu ma tahan pöörata suuremaks läbipaistvaks, nii et ma näete, neid võimalusi on nagu siin hästi palju. Nii, lähen ka tagasi vaata, mis teil siin on juba juhtunud. Loeme korra läbi. Nii, ja teistel on ka probleeme. Mäkkiga ei taha töötada hästi. No nii. Refresh aitas. Mingit installimist siin ei tohiks olla. See jah, nutiseadmes see peab installima. No nii, väga hea. Siin lugesin vahepeal, mida teil on siin nii põnev, siis ma pean vaatama, mis vestus seal toimub. Aga ma räägin siit vaikselt siis omalt edasi. See kõige alumine nupp võimaldab nüüd siis salvestada. Ja saan ma ta siis kas salvestada kohe arvutisse või siis saaksin ma ta ka kohe mõnda siis sotsiaalmeedia keskkonda üles panna. Et jällegi mina olen tavaliselt salvestanud arvutisse, siis vaadanud juba, mida edasi teha.
Aga ma räägin siit nüüd natukene ülevalt poolt ka, et see näiteks see beauty. See on nüüd see tasuta iluravinu. Ja siin on võimalik siis igasuguseid asju teha, kortse maha võtta ja kaalu maha võtta ja kloonida ja nii edasi. Need on ka muidu olulised asjad, et me teeme küll nalja selle üle, et, no, et see tasuta iluravi. Aga ma arvan, et üks iga teismeline tüdruk peaks puutuma kokku sellega, et ta võtab oma foto ja töötleb seda. Teeb ennast ikka kõhnemaks, korjab kunnid näost ära ja nii edasi, et ta teaks ja saaks aru, et see, mis toimub tegelikult siis meedias, et no, selliseid inimesi ei ole olemas. Et kõik see on tegelikult üks suur Photoshop. Ja no, see on meeldi, kui ta tegemine. Siin saab isegi silma värvi endal panna ja huule värvi panna. Nii et, no, et päris põhjalikult näete isegi ambaid valgendada. Nii et kõike on siin võimalik teha ja seda kõike kasutusega katsetada. Ja siis järgmine on kollaasid. Kollaasid võimaldavad mul siis panna neid fotosid niimoodi, et ma lihtsalt lohistan neid endal siin. No, ma praegu siin ainult üks foto, aga lohistan siis erinevad fotod endal siia. Valin siis erineva selle layouti, et kuhu peale ma panen erinevaid versioone nendest. Ja võt seda me õpilastega katsetasid, et nad võtsid endal siis neid suve fotosid ja panid siia. Ja kui ma nüüd meenutan tookord arvutiklassis, oli vist ühel tüdrukul ka selline lugu, et temal kadus, mingil hetkel kadusid need pildid ära. Ja aga tema muidugi süüdiste sise ennast võtus, et ta on lihtsalt niivõrd nõrk arvutikasutaja, et selle pärast kadus. Aga võibolla oli tõesti seal ka keskkonnaprobleem, nii et seda võib alati olla. Ja siis, mis siin on tore asi veel, siin on võimalik teha ka kaarte. On siit muu korramat. Võtan kaardid. Ja kaardid on juba sellised valmis tehtud, nagu ütleme siis ka sellised mallid, et ma tahan kellelegi näiteks mingi sünnipäeva kaardi teha või võtan siit kohe ja mul ei ole muud kui lisan ainult ühe foto hästi kiiresti, isegi kujundama ei pea. Siis ma ütlesin, et Paperist ma ei räägi, sellepärast, et see oli eelmise aasta teema ja kes tahab vaatab üle, aga nüüd on üks tore asi, mis õpilasi võib küll huvitada, et võib lasta neil kujundada siis oma näiteks Facebooki selle kaanepildi või siis YouTube'i kaanepildi, võt siin on näha need hallid alad ja mida see teeb, et kui ma siin nüüd välja valin, siis mulle antakse täpselt nüüd nii suur see pilt, mis on pärast mul väga hea laadida Facebooki üles, seda on täpselt just selle õige suurusega. Nii et noh, miks mitte anda ka tundides võimalus kujundada midagi sellist, et mitte seal ei ole mingi juhuslik pilt, vaid nagu tõsiselt kokku pannud, kas siis mingi kollaaž või midagi kirjutatud või mingisuguseid asju tehtud. Nii et, et, no, et see on ka jälle üks idee. Ja aga nüüd ma kiirelt käisin praegu läbi selle brauseri varianti ja vaatan nüüd korra teie küsimusi ja siis... Siis lähen, võtan kohe oma iPad. Näki neid siia, loomulikult. Juba keegi on iPadis väga hea. Safariga. Safari kohta ma ei tea, mina olen praegu olen Chromega katsetanud. Ja keegi proovib Android tablis, väga hea. Nii, ja siis te aitate siin. Väga hea, aga nüüd ma proovin teha ära sellise asja, et selle fotori puhul ja üldse nende keskkondade puhul on minu jaoks olnud päris huvitav see, et päris paljud keskkonnad on saanud aru sellisest asjast, et tegelikult see, milline ta näeb välja nüüd browseris, ei peaks ta sugugi välja nägema nutiseadmas. Ja kui mina läksin klassi tookord ja ütlesin, et nad võivad valida, kas nad teevad selle asja oma nutiseadmes või ja siis päris paljud olid kohe õnnelikud, et saavad loomulikult nad teevad oma telefonis seda. Tagasin nüüd teiega oma iPadi ekraani. See pilt võib nüüd olla natukene aeglasem, sest tavaliselt on siis kurdetud, et see kiiresti ei tule. Aga ma tahan teile näidata lihtsalt, et missugune see asi välja näeb. Et kui ma nüüd siit võtan mingisuguse foto, ma saan siit valida, kas ma võtan nüüd siis oma sealt kaameralt või piltidalt või kus mul need asjad on, valin enda selle foto välja, siis siin on nüüd see olukord selline, et võt, siin on need all on kõik need erinevad funksioonide, mida teha saab. Et ta näeb nagu veidi teistmoodi välja.
et kui ma siin, ja nad ei ole päris samad, et, no, et see esimene, mis ta teeb lihtsalt paremaks, eks ole, siin on ka võimalik valida, et no, kui palju need, no, need tasemed üleval on apply või cancel, ma panen praegu cancel, kui ma siin järgmise võtan siin, siis on selle lillega, siis tähendab mulle, mitte, et ma saan siin nüüd hirmsasti nihutada, vaid siit ma saan nagu, eks ole, valida lihtsalt, et ma panen mingisuguse variante peale, mingisuguse öö või midagi sellist. Nii. Ja kui see mulle siis meel, ma panen apply, no mulle ei meeldi, siis ma panen cancel. Nii et, ja noh, effektid ja kõik nii edasi. Nii et siin on need asjad on kõik nagu natukene, noh, ei saa öelda, et nad on täpselt üks ühele sama, vaid et nad näevad välja veiki teistsugused ja ka need järjekord on veiki teistsugused. Ja kuigi me tegime nüüd koolis niimoodi, et me näitasime kui seda veebivarianti õpilastele natukene. Nutiseadme varianti ühe korra vist pidi mõte asja näitama ka, et keegi ei leidnud midagi üles. Siis nad said väga edukalt sellega hakkama ja nad lausa tegutsesid oma siis nutitelefonides. Et meil ei olnud isegi tableid vaja, et siin Kaja või keegi kirjutas, et nüüd ta kasutab finis tableid, et võib edukalt kasutada ka õpilaste nutiseadmeid. Ja nüüd see salvestamine, selle pildi salvestamine üleval, kus on see enne kast ja nool üles, see märki alt, ta salvestab ära. Mul on ka võimalik teda kohe siis ka siin panna, missuguse sotsiaalkeskkond või saata meiliga või noh, oleks siis, noh, kas see on minu enda tahtel või ei ole. Et noh, et selline päris pitne ja lahe rakendus, aga välja näks siis natukene. Teissugune. Panen selle iPadi pitti, sest see teeb kindlasti võibolla veidi hakkis ka. Ja tulen tagasi teie BigBlue Buttoni keskkonda, et kuidas nüüd see keskkond tundus. Nüüd ootan küsimusi selle kohta või veel kommentaare, et kes nüüd katsetas, osa ütlesid, et neil juba töötas edukalt. Mõni ütles, et ei töötanud. Nii, ja mina olen ka olnud tegelikult suur Pikmanki austaja ja Pikmanki mulle on väga meeldinud, aga just see Fotor tänu nendele erinevatele versioonidele ja mulle tundus, et ma peaksin leidma endale mõne uue lemmiku, siis selle tõttu otsustasin olla avatud ja katsetada midagi muud. Nii et ma usun, et see Fotor on kindlasti selline arenev keskkond. Siin tuleb jälle muidugi silmas pidada seda, et kui on näha, et praegu on beta-versioon, siis mingil hetkel mingisugused asjad võivad minna tasuliseks. Ei maksa jälle muretseda, me leiame kindlasti midagi uut põnevat siis asemele, et selles maailmas tegutsemine tähendabki sellist äärdud paindlikust. No nii, töötase tundus huvitav, ma usun, et kindlasti jätate selle meelde, tutvustage seda oma siis nii töökaaslastele, õpilastele ja näidake, mida sellega teha saab ja küsige alati siis ka õpilaste käest, aga mida nemad kasutavad oma piltide töötlemiseks. Et seal selgus, et Urmas pani meile lausa linki, jah? Et seal selgus õpilaste puhul selgus see, et noh, nende jaoks oli nad ütles, et nendel nii võimekat rakendus siiani ei olnud. No nii. Fotoriga on nüüd Urmas meile siia luukere pildid olnud. Väga hea. No, siit oleks ainult näed, sul on kõik nüüd siin lisamata veel eestikeelsed nimetused on jäänud ikkagi inglise keelsed, nii et sul on siin kloonimist ja kõike muud vaja veel teha. Nii, aga väga tore. Esimene tore vahend on leitud. Praegu on mets ja põld on kõik nii värvilised, et te ainult minge ja pildistage ja pärast vaadake, mida kõige sellega siis teha. Aga kui praegu küsi rohkem ei ole, natukene saite proovida ka, siis lähme edasi. Ja lähme täna teise põneva teema juurde. Ja selleks on siis Google Drive pistik programmid. Nii nagu juba enne ütlesin, et mulle see sõna kuidagi väga imponeerib, see on selline päris armas sõna, et tõesti nad on nagu sellised väiksed lisavõimalused, mis teevad selle Google Drive noh, aina muumaks. Ja tihti on niimoodi, et need lisavõimalused on siis tehtud mingisuguste kolmandate osapoolte poolt. See tähendab, et nad lihtsalt seovad oma siis selle konto Google Drive kontoga
ja mõni programm töötab kohe Google Drive'i dokumendis ja mõni töötab niimoodi, et ma lähen ikkagi natuke teise keskkonda. Ja ma panin tegelikult siia juurde nüüd hoopis teise näite. Klubaro, kes osales eelmisel aastal meie veebiseminaaridel, see võib-olla mäletab, et meil oli selline keskkond nagu Klubaro ja me õppisime sedaks teha siis ankeeti, mis hakkab ise hindama. Ja juba nii loen, et Anne ütles, et Klubaro on vahva, et see on tõesti, see võimaldab siis teha sellist asja, et ma teen kõigepealt Google Drive'iga ankeeti ja siis lisan selle pistik programmi sinna ja siis mul ütleb, et kas see vastus on õige või vale ja annab need protsendid ja nii edasi. Nii et, no, et see oli nagu selline üks näidest, et, no, et millega on tegu. Et mõnele meenub, teistele, kes, kellele ei meenu, keda tookord ei olnud, siis juba siin Kristi pani linki ka, nii et siis saate seda vaadata. Võite lähemalt uurida, aga see ei ole no tänased meie siis selle tunni teema, nii et siit ma siis libisen üle. Siin ma lihtsalt tahtsin juhtida tähelepanu, et tegelikult nende pistikprogrammidega oleme me ka varem kokku puutunud. Aga nüüd kaks siis keskkonda, esimene lihtsam Tag Cloud generaator ja see on siis selline märksõna pilve tegija. Ja koolielus on tegelikult neid erinevaid keskkondi, mis võimaldavad teha sõnapilvi päris palju. Neil on erinevad sellised plussid ja miinused. Ma panen selle linki ka korra siia. Kristi jõudis juba selle ohendilingi panna. Aga on olemas siis erinevad plussid ja miinused. Aga neid võite siit lähemalt uurida. Aga üks selline funktsioon, kuidas sõnapilve on kasutatud, on see, et kui näiteks eesti keele õpetaja laseb õpilastel kirjutada mingisuguse kirjatüki, siis sõnapilve abil on väga tore vaadata, et, no, et milliseid sõnuseid esineb kõige rohkem ja mida peaks muutma. Sellel väiksik programmil on nüüd see väike miinus, et pikemalt kui 11 tähelised sõnad jäävad välja. See on nagu selline väga lihtne ja väga kerge lahendus spetsiaalselt just teile näitamiseks, et ta, no, kuivõrd lihtsaid ja neid erinevaid pistikprogramme võib olla. Ja kuidas see asja siis töötab või kuidas selle pistikprogrammi endale üldse saab? Kes tahab nüüd minuga kaasa katsetada, see võiks logida sisse oma Google Drive kontosse. Ja siis me saame nagu sellest asjast edasi rääkida. Et Google Drive kontos on nüüd niimoodi, et sinna on võimalik teha väga erinevaid dokumente. Ja see Tag Cloud generaator töötab nüüd siis selliste dokumentidega, mis on nõnda nimetatud nagu tekstipõhised, mis siis meenutavad seda meie vana armsat Wordi. Ja kui mina võtan, ma olen ka oma Google Drive, ma olen juba sinna sisse loginud, siis Siret Lahe ma eile õhtul tegi mulle õnneks ühe dokumendi, kus ma saan möllata, et ma tahtsin just näidata nagu kellegi teise dokumendi peal neid tänaseid ülesandeid. Ja siin on üks väike lõik tema siis sellest ühest blogist, aga kui te mingisuguse dokumendi avate, siis peaks teil olema menüüs siin üleval üks selline koht nagu pistikprogrammi. Kui teil seda ei ole, siis on see teil lihtsalt ära keelatud. Et kui näiteks on kedagi, kes kasutab kas siis kusagil Google Apps for Education või mingisugust sellist varianti sellest Google Drive'ist, siis võib juhtuda, et ei näe seda kohta siin pistikprogrammi. Aga kui te mõne dokumendi endal avate, siis vaadake, kas teil on. Või siis, kui on inglise keeles kõik see teil, siis oli add-ons. Nii et kui ma klõpsan selle pistikprogrammi peal, siis minul on siin näha kaks pistikprogrammi juba, aga teil nähtavasti neid veel ei ole, siis te peate valima hangi pistikprogrammi. Ja võt siis tuleb teile ette terve loetelu siis erinevatest pistikprogrammidest, mida mul kindlasti on plaanis ka veel edasi uurida, mida on võimalik siis siduda antud momentil siis Google Drive dokumentiga. Ja kui ma nüüd siia üles hakkan kirjutama, et selle Tag Cloud generaator panen siia otsingusse, siis ta otsib mulle selle pistikprogrammi üles. Nii, ja kuna minul nüüd pistikprogramm praegu siin olemas, siis minul on siin nupp juba halda,
Teil on seal nüüd mingisugune teine nupp, aga ma peast ei mäleta, mis selle nupu nimi on. See ei olnud nüüd päris osta, aga äkki keegi sai selle lahti. Nii minul on, vaadake, kuidas teil on, mis selle, nimeks on tasuta, voolaga ja just nimeks on tasuta ja siis te peate panema seal siis tasuta ja nõustu, et te seda hakkate kasutama. Ja minul nüüd, noh, ma võin isegi korra endaga võtta halda pistik programme ja selle eemaldada, et näidata täpselt, kuidas see asi siis käib eemalda. Ma võin ta rahulikult võtta, nii nüüd kui ma olen ta siis, paneme kinni siit pistik programmid, ongi, panen siis siia otsingusse SharePoint. Generator. Märksõna generaator, aha, tasuta, klõps on selle peal, nii nagu te ütlesite. Ja nüüd ta tavaliselt küsib veel luba ka, minul nüüd ütleb, et rüpikakel on siin blokeeritud, lubame. Mis? Nii veel kord tasuta ja siis ta viskab mulle ette sellise akna, kus ma pean siis olema nõus, et nõustu, et ta vaatab mu dokumente ja ma nõustun sellega sellepärast, et muidu ta ei saa kuidagi seda pilve teha, siis on ta olemas, nii, nüüd on ütta mulle siia ilmus, kuidas teil õnnestus, nii õnnestus lisada, mõned katsetavad. Ah, nii, siin tulevad juba küsimused. Aha, väga hea. Okei, no siis ma näitan selle ära. Pistik programm, võtan nüüd selle siis valin Tag Cloud generaator ja Create Tag Cloud. Ja siis mulle tehakse siia kõrvale kohe sellest tekstisse märksõna pill. Ja mille poolest on ta mugav, et no, me oleme siis eesti keele õpetajaga teinud nagu sellist varianti, et no, lasknud mingisugus see teise keskkonnaga, aga siis nad ei ole nagu niimoodi kohe võrdselt näha need asjad. Aga siin ma näen jah, et jaad on nagu väga palju ja nii edasi, nii et noh, mingisugus ja oma, nii huvitav, et Siret on väga palju kasutanud sõna oma. Kui ma nüüd vajutan Ctrl F ja hakkan otsima, et kus see oma siis on, siis näete, et mõnes kohas on jah, tõesti oma koolis, oma sisse talud, oma klassi, oma õppeained. No nii, no. See tekst tuleks nüüd ikka selle poole pealt üle vaadata, et seda oma on ikka liiga palju. Nii et muide eesti keeles selliseid kirjandeid kirjutada, see arendab päris palju sellepärast, et õpilastel pole aimugi, et nad on mingisuguseid sõnu niivõrd palju kasutavad ja siis on väga põnev hakata neid lauseid ümber tegema. Nii et nüüd, see on nüüd selline lihtne variant. No Siret ei ole nõus sugugi oma oma siit ära korjama. No mis me siis teeme? No siis peame leppima sellega, et selle. Nii et noh, et tegelikult ega see pistik programm, noh, ta on nüüd, ta on tõesti nii, et noh, ma ei tea, kui palju seda väärtus sellel on või kas on, et noh, et mul on tunne, et ega ta siin kõiki neid sõnu üldse ei arvesta ja nii edasi, aga ta on nagu väga hea näide, et kuhu see asi liigub. Et siin on ka näha, et see pistik programm on siis learning and second sellise keskkonna poolt siis loodud. Ja need on siis inimesed, kes neid teevad aga, et noh, et lihtsalt, et mis on nende asjade mõte, et ta annab mingisuguse uue võimaluse juurde ja see võimalus aitab mul siis palju mugavamalt midagi kasutada. Nii, no see on tõesti niivõrd väike pistik programm, et sellelt pikemalt ei peagi peatuma. Ja, no võt see, mis nüüd viive kirjutab, et see learning 60 seconds või 0 seconds või mis see on siis see, ütleme siis, keskkond või mis on loonud selle pistik programmi. Aha, Google Docsi sisse logitud kontode vahel valida. Paraku on vist sellel Google Gmailiga selline lugu jah, et kui ta lubab mul oma posti rahulikult istuda kahes erinevas Gmailis, siis nii kui ma lähen toimetama nende dokumentidega, siis see on tema jaoks segane ja aru saamata, et siis tuleb nagu ühest kontost välja logida, siis ta saab aru, et minul ei ole ka see õnnestunud Google Drive'is, et kahe kontoga, siis mul laati kaks brauserit lihtsalt lahti, Chrome ja Opera näiteks. Nii, aga tekitas see Tag Cloud teis küsimusi ka, kes tahab ikkagi ilusamaid sõnapilvi teha, ei, see võiks kasutada mõnda koolielu oma neid teisi generaatoreid. Klikitav ta ei ole, jah, et ei ole klikitavad, on vastus Urmasele,
Ja ta on, noh, ütleme selles mõttes, ta on üsna algeline asi, aga ta on nagu hea näide, et kuhu võib see asi liikuda ja küllab nemad tegelevad ka selle arendusega, et vaatavad, et kui palju seda kasutatakse ja mis edasi saab. Nii, mis asjad ma leidsin? Aja. Aha, te jäite seal. Nii, no selge. Kuidas ma leidsin? Ma olen näitan selle kaudu ära. Tegelikult, kui ma tahan mingisugust sõna dokumendis otsida, siis ma vajutan Ctrl F ja mul tekib siis selline väike otsingu aken. See töötab igal pool, see töötab internetis, see töötab minu Wordi dokumendis, see töötab ka Google Drive'is. Ja kui ma nüüd sinna trükkin oma, noh nüüd see, mida mul näitas, siis ta näitab mul siin igal pool, kus see sõna on. Seda muide seda Ctrl F-i tasub saa kõigile õpilastele õpetada, sest see teeb nende elu meeletult palju kergemaks, et kes seda ei oska, et kuidas ma leian kiirelt mingisuguse sõna üles või siis mingisuguse sellise väljendi, nii et tasub kindlasti seda kasutada ja noh, siin dokumentis, nii nagu igal pool mujal töötas tagasi ideaalselt. Nii, väga hea. Kollased on kõik omad, jah. Näete, Ctrl F-i kasutajaid meil siin on päris palju. Aga vaatame siis seda teist pistikprogrammi, mida ma siis veel tänaseks välja pakun. Ja selle nimi on Kaizena. Tulnud on see jaapani keelest. Pidi tähendama sellist pidevat arengut ja noh, ütleme, leppimist kõikide muudatustega ja tagasisidet ja kõike seda. Ja selle pistikprogrammi kohta on öeldud, et see peaks olema siis üks selline noh, õpetaja unistus, et nad on nagu suutnud siis selle ära teha, et mida õpetaja vajab, et läbi selle siis õpetaja saab palju edukamalt õpilaste töid kontrollima hakata. Ja võimaldab ta siis lisada Google Drive dokumentidele kommentaare ja neid, kuidas neid lisada, võt seda me kohe vaatame teiega läbi ka, et selleks, et nüüd seda Kaizenat kasutada, selleks tuleb toimida samal viisil. Tuleb avada mõni dokument ja töötab ta ka just nimelt nende samade dokumenti tüüpidega, mis olid siis siin, ütleme siis selles nagu tekstidokumenti tüüpi. Ja ma võtan korra niimoodi, et ma võtan veel kord selle, kusutan selle Kaizena endal ära, et siis me saame kõik sammud nagu otsast lõpuni teha. Et kui ma siis jälle avan oma, noh, teil on dokument lahti, ma loodan, et ei ole kinni pannud, võtan uuesti pistikprogrammid, lõpsan hangi pistikprogrammid ja kirjutan siia Kaizena ja otsingu aknasse, siis pakutakse mulle kohe Kaizena ja jälle on siin pluss ja tasuta, lõpsan selle peal. Siis ta ütleb, et mida ta soovib teha. Ta soovib minu Google Drive dokumentidele ligi saada. Ma olen sellega nõus. Siis võtab see veidi aega. Ja nüüd lisatakse mul siis sinna pistikprogrammide alla siis selle programmi, siis nõnda nimetatud või siis tekib siia link. Ja nüüd on niimoodi, et kui ma siis võtan siit, valin siis pistikprogrammid ja Kaizena shortcut, siis ma pean valima Open this doc in Kaizena. Ja see võtab esimene kord, kui te seda avate, võtab teil natukene aega. Et kui ta avab nüüd ta küsimusest veel kord, et Open this doc in Kaizena, ma klõpsan uuesti, et jah, seda ma tahan tõesti teha. Ja siis avatakse see dokument mul Kaizena keskkonnas. Nii et see kord näete, on see pistikprogramm nüüd selline, et ta võtab küll mul Google Drive'is selle info, aga me läheme hoopis teise kohta toimetama. Nii et see ei toimu seal Google Drive'is endas. Mulle küll meeldiks, et see võiks seal samas olla, aga paraku see nii ei toimu. Tulen nüüd korra tagasi, vaatan, kuidas teil on õnnestunud selle Kaizenaga, kas see pistikprogramm õnnestus mõnele dokumentile lisada. Nii toimis ja te võite ka esialgu nüüd teha sellist asja, et te võtate mõne oma dokumendi. Et mina palusin just teile õhtu spetsiaalselt Siretit, et näidata, et kuidas see nagu siis õpetaja ja õpilase vahel toimib. Et no, et mis moodi see asi töötab. Selle tõttu on minu siis nüüd Kaizena lahti
Sireti dokument. Ja vot siin on nüüd näha, kõigepealt on näha see dokumenti nimi, siis on näha see, kes saab tagasi seda. See tähendab, et ma võiksin siit valida, kui mul oleks neid õpilasi mitu. Et no, et praegu nüüd, no näiteks ma annan ise endale tagasi seda. Aga kuna minul on siis Siret on minuga jaganud, siis saan ma selle tagasi side anda siis Siretile. Ja mina olen siis see, kes selle üle vaatab. Ja see toimetamine käib siin nüüd väga lihtsalt. Selleks, et kui ma nüüd hakkan lugema, nii loen, et loodud koolitus on käimas, hetkel õpib juba teine rühm, tahan nüüd kommenteerida näiteks, eks ole, nii tõmban sellele siin ümber, juba teine rühm, lihtsalt loiste niirega. Ja nüüd esimene asi, mida mulle pakutakse. Pakutakse, et kas ma tahaksin siis panna siia ühe sellise nagu hindamiskriteeriumi. Et no, et no, toome näite jällegi eesti keelest, et kui ma olen eesti keele õpetaja, siis ma hindan näiteks ortograafiat ja lauseehitust ja võib-olla seal mingisugust tsitaatide kasutamist, siis ma võingi siia panna nüüd siis selleks kriteeriumiks mingisuguse sellise asja, mida ma näiteks töös näen väga palju, et mida on nagu väga palju, et noh, no, ma panen siin kriteeriumi näiteks, no, esimest panen juba teine rühm. Rühmad, ma panen küll täiesti umbluurnud siia, nii rühmad, ja siis ta pakub mulle, et nüüd selle kriteeriumi järgi ma võiks hinnata siis nagu sellises neljapalli skaalas, et ma võiks nüüd panna näiteks juba teine rühm, ütleme, et see on siis rühmatöö mõttes, anname talle selle eest 2 punkti. Ja siis, kui ma klipsan selle peal, selle 2 punkti peal, siis mul tekib siia vasakule poole ka see, et ma saan valida nagu selle märkme värvi. Ma võin ka selle ära märkida, kui ma tahan. No näiteks, et kõik need on mul sinisega. Ja nüüd, lisaks sellele, et ma saan siia lisada siis selle nagu need tagid või need märksõnad, siis teine variant on see, et ma saan siia ka selle juurde lisada kommentaar. See mikrofonina võimaldab mulle heli kommentaar. Tähendab, et kui ma nüüd klõpsan siia või kood nupule, siis ta hakkab rääkima. Ja kui ma klõpsan stop, võtab see veidi aega, see heli laetakse mu sinna esena keskkonda üles ja nüüd ma võin kuulata. Ja kui kuule, siis ta hakkab rääkima. Ja kui ma klõpsan stop, no nii, ta tegi küll midagi huvitavat ka siin alguses, aga mu siin on päris mitu salvestajat. Nii kui ma rääkida ei taha, siis ma võin ka lihtsalt kirjutada. Lihtsalt kirjutada ja siis see kommentaar ilmub tekstilisena. Või, mis on siin veel üks hea variant, see kolmas variant, linkiga variant, tähendab, et ma võin panna mingisuguse nõnda nimetatud materjali. No näiteks ma tahan, et ta võiks ikka koolielu märksõna pilvedes siin rohkem käiba, võtan mingisuguse linki, tähendab tagasi siia kaiseenasse, panen sellele nimeks koolielu siis sõna pilved. Siis ma panen siia nüüd siis selle linki ja attach. Nii. Oh. Nüüd ma olen tegelikult nüüd selle ühe koha peale pannud siis kõik erinevad variandid, aga ma teen nüüd selle uuesti läbi, võttes mingisuguse teise koha, et näidata, et, no, et ma võin ka näiteks need märksõna roopis ära jätta. No, näiteks valin välja terve lõigu, loistan kasti ümber, nii, ja tahan kirjutada ainult kommentaari. Siis ma võin ka klõpsata siin skip, et ma ei hakka mingit kriteeriumid panema, et ma ei hakka hindama, ma tahan lihtsalt rääkida. Ja nüüd ma võin valida, mis tüüpi kommentaar see on siis. No, et tahan näiteks lisada siis lihtsalt häälelise kommentaari ja jälle klõpsan või kood nuku peale, hakkan salvestama, räägin ära, mis mu mõtted on, stop. Nii. Ja õpilane saab seda asja siis pärast kuulata. Ja nii, näete, nüüd on mul siin siis ainult, eks ole, hääl kommentaar. Ja kui ma nüüd siin mingisuguse asja peal klõpsan, eks ole, selle kommentaari peal, siis näete, et no, et ta viib nii täpselt sinna, et mida mina olen siis sinna parasegu lisanud. Nii et tegelikult neid võimalusi on siin palju, aga iga üks võib välja valida just selle, mis nagu tema jaoks on see, või et kuidas tema hakkaks seda kasutama. Et mina arvan, et mina näiteks neid, tingimata neid, noh, neid kriteeriumeid ei paneks, et ma pigem tõesti siis kommenteeriks mingisuguseid. Tulen nüüd korra tagasi Big Blue Buttonisse, vaatan, mis küsimusi on tekkinud ja siis räägime veel. Nii, teil toimib, kuidas Kaizena aktiivseks sain?
Aha, ja just nimelt, mina olin juba Kaizenas sees, teil ta nähtavasti küsib ka veel, et kas te tahate neid kontosid siduda. Ja siis ta võtab tõesti selle päris palju aega, et see dokument sinna üles saada. Nii, ja ülemises kastis on tõesti see, kellele tagasi seda antakse, alumises see, kes siis annab. Ja tegelikult Siret piir ei pea olema dokument enne jagatud, sa võid siis endale tagasi seda anda. Aga asja mõte on selles, et ma annan ikkagi tagasi seda kellelegi teisele. Salvestusnukud tekivad siis, kui ma olen mingisuguse osa ära selekteerinud, et muidu neid ei teki. Sest nad tulevad siis vastavalt sellele, kuhu ma midagi olen lisanud. Ja tõesti, et nagu te nägite, ma pidin ka siin hüpikaknad lubama, muidu ei saanud. Nii, kas neid kaste saab ka kustutada? Nii. Läheme siis kuhu kasti peale. Ma saan tegelikult, näete, ma saan ka permanentselt kustutada. Või siis... Ma saan kustutada, aga siin iga selle asja juures on ka eraldi prügikast, et ma saan selle ära kustutada. Nii et on võimalik kustutada. Ja mis on tore veel, tegelikult ma saaks neid märkmeid teha ka täiesti suvalise koha peal. Et ma ei peagi, kui mul näiteks ma ei tahagi kogu teksti kohta või tahan üldiselt, siis ma saaksin ka teha siia täiesti üldise kommentaari, et noh, et nii üldised mõtted. Ei tea, kui palju selline tagasiside andmise viis nagu sobib Eesti õpetajale. Et no, et kui palju nagu te olete tunnud puudus sellest, et võtate järjekordselt oma vihikupaki koju ja siis mõtlete, et noh, nüüd ma terve õhtu kirjutan ja annan tagasiside, et võib-olla oleks tõesti kasulikum seda teha sellisel, võib-olla ta hoiaks siis ka aega kokku. Et kui ma õpilastel palungi, et nad kirjutavad oma siis mingi dokumendi või laevad selle Google Drive, jagavad minuga ja saavad siis selle tagasi seda. Nii Viive juba tõi välja väga hea asja uurimistööks. Et tõepoolest gümnaasiumis meil on ju uurimistöö kohustuslik ja seal oleks ta muidugi ideaalne. Et ma loen ja ma kommenteerin kohe sinna ja mis saab siis pärast õpilased, kuidas saab tema kätte need kommentaarid. Nimelt, Siret, kas sulle juba tuli meil, et keegi on kommenteerinud sinu dokumenti? Ja õpilasel peab olema, aga ma näitan teile siit dokumentist, et kus need asjad tekivad. Et tegelikult need asjad tekivad võt siia kommentaarid alla. Et kui ma nüüd näiteks õpilasele peaks, see salvestamine, võt, üks asja on, mis mul hästi ei meeldi. Mul ei meeldi see, et varem oli nagu sellisel visil, et ma sain otsustada, millal see õpilane selle tagasi seda sai. See tähendab, et kui ma olin kõik siia ära lisanud, siis ma sain panna, et oh, et nüüd palun saada õpilasele neil ja anna talle teada, et noh, et ma olen lõpetanud nagu toimetamise. Aga praegusel hetkel on niimoodi, et see toimub nagu automaatselt, et tegelikult mingil hetkel peaks saama Siret oma postkasti kirja, et talle on tekkinud need kommentaarid. Aga teine asi, kuhu nad tekivad, et kui ma teen nüüd selle dokumendi lahti, siis ja klõpsan siin paremal pool üleval kommentaaride peal, siis siia on tekinud selline asi, et mina, kus siis Ingrid, siis on öelda, et tere Siret, et ma kasutan Kaizenat, et anda sulle sinu tööle tagasisidet ja et sa seda tagasisidet näeksid, pead sa klõpsama selle Kaizena nuku peal. Nii et tegelikult see, et mina olen siis oma siin Drive'is selle pistikprogrammi lubanud, see tähendab, noh, see õpilasele ilmub see siia kommentaaridesse ka ilusti kohe nähtavale, nii et ta ei pea midagi eraldi hakkama siin tegema. Ise asi muidugi, kas õpilane oskab nüüd seda kohe siit kasutada. Et mina soovitaks õpilastega teha sellist asja, siis et võib-olla kõigepealt kas näidata arvutiklassis ja no tegitada ka no, selles asjas siis harjumused, õpiksid seda tegutsema, õpiksid selles keskkonnas tegutsema, õpiksid seda tagasisidet saama ja miks mitte ka üksteisele võib-olla tagasisidet andma. Ja tõesti, Veiko ütleb, et Drive'is on endas tegelikult kommenteerimine olemas ja tõesti, et kui ma tahaksin no, mingisugust asja siin kommenteerida,
mis on ka täiesti olemas, et, et kus ma siit sain sisesta, kommenteeri ja ma saan ka siia kohe kõrvale panna. Nii et tegelikult, et kui ma tahaksin lihtsalt tekstilisi kommentaare panna, siis see ei ole üldse probleem. Seda olekski palju asjalikum teha otse selles Google Drive'is, sest sellisel juhul tuleb samamoodi õpilasele meil ja, ta saab kohe siin dokumendi juures seda asja näha. Aga ütleme sellist häälkommentaari siin panna ei saa. Ja teine asi, mis võib ühel hetkel osutuda oluliseks, on just see, et millest me rääkisime nendest erinevatest kriteeriumidest. Et ma arvan, et need, kes on parandanud ära üks 30 tööd, siis kui tihti juhtub nagu see, et oi jummal, et ma tahaks 10 tööle tegelikult anda täpselt seda sama, noh, ütleme, panna seda sama asja, et, kui, et palun jälgi sealt või vaata seda, sest tegelikult näiteks ka kõik need, ma näitan teile ühe näite veel, et kui ma nüüd panen kriteeriumid skipin ja valin nüüd näiteks selle resoosi ja ka kõik need, mida ma ühe korra olen sisestanud, et näiteks loe sealt täpselt järele, siis näete koolielu sõnapilved, ma enne valin, ma ainult valin siit ja ma saan ta kohe lisada, et ta jätab nagu need asjad meelde ja see teeb mul selle, noh, selle elu nagu palju lihtsamaks, et kui teatud asjad mul on enne paika pandud, siis ma saan neid siit juba kasutada. Ja kui ma selle Kaizena kohta lugesin, siis need õpetajad, kes nagu siis, või just ma vaatsin YouTube videoid, siis need õpetajad olid nagu päris vaimustatud ja need olid küll ka natukene siis, siis ülikoolide õppejõud või siis õpetasid natuke suuremates klassides, et kusagil gümnaasium. Aga noh, jällegi üks selline, noh, minu mõelest, et kui õpetaja nüüd tõesti tahaks kasutada, siis võib öelda, et see on keskkond, mis võib teha õpetaja tööd tõesti lihtsamaks. Nii, teil natukene õnneskommentaaride lisamine. Mingisugune üldpilt tekis, et mis, mis asi see Kaizena on. Et kas te näete Kaizena puhul võimalust seda kuidagi oma töös kasutada. Ja nii, Diana küsib hea küsimus, et tõesti, et tema lisab, eks ole hääl kommentaarid, õpetaja või õpilane peaks neid kuulama. Et ta nüüd otseselt ette vist ei hoiata, et see on hääl kommentaar, aga siin võib tõesti tekida, et õpilane ütleb, aga mulle ei olnud kõrvaklappe ja ma ei saanud neid asju kuulata, eks ole. Et nii nagu ma ütlesin, et see keskkond ei ole selline nüüd ülilihtne, et mina pigem teeks nagu õpilasega nii, et esimene kord näitaks, et mis asi see on ja mida ma temalt ootan. Ja ütleme, et mis mulle selle keskkonna puhul nüüd veel meeldis, oli see, et tegelikult need kommentaarid lisab õpetaja Kaizenas. Nii. Ja vaadake, kui ma olen nüüd selle ühe ära teinud, nii, kõik need kommentaarid on olemas, siis ma saan teha ka sellest dokumentist luua nõnda nimetatud uuema versiooni, create new version. Ja mis nüüd juhtub? Nüüd laetakse see dokument mulle täiesti uuesti ja ma võin näiteks paluda õpilasel seda, et ta kuulaks minu kommentaarid ära ja teeks oma dokumenti parandused. Ja praegusel hetkel laetakse mulle Google Drive'is siis selle dokumenti uut versiooni siin. Nii et ütleme, no, mida ta teeb, et, et ta sunnib õpilast natukene töötama sellega. Ma, et ma kuulan ära need kommentaarid, et ma loen ära need kommentaarid. Teen Google Drive muudatused ja siis õpetaja saab ju vaadata, kas need muudatused on siis tegelikult ka tehtud või ei ole tehtud. Nii et, no, et, et ta ei tee nagu seda olukorda nii lihtsaks, näiteks kui track change teeb, et põhimõtteliselt aksepteeri kõik muudatused ja kõik on korras, eks ole. Vaid ta sunnib selle asjaga natukene töötada. Nüüd mul tuleb see dokument täiesti uuesti ette. Siret küll paraku ei ole minu neid parandusi veel arvesse võtnud, aga nüüd, kui ma hakkaksin siin tegutsema, siis ma saaksin nagu uuesti seda asja hakata üle vaatama ja samas ma saan ka, kui vaja võtta, näete, selle eelmise versiooni ette. Aha, juba teine rühm, seda ma kommenteerisin, vaatame, kas on paranud. Ei ole paranud. Et ma saan nagu võrrelda seda, et kas õpilane need parandused on teinud, plus ärge unustage ära, et Google Drive'is on juba endas, kui ma võtan fail ja kuva redaktsiooni ajalugu, siis on võimalik näha, kes, mis kuupäeval mida tegi. Ka üks minu mõelest üks õpetaja tõeline, eks ole, salarelv,
mis paneb paika nii mõnegi õpilaste rühma, kes ütlevad, et kui nad on kõvasti seal vaeva näinud või kõvasti tegutsenud. Kas hääl kommentaar säilib, et seda hiljem teistelegi sama lisada? Võt, see on ka muidugi hea küsimus. Kas mul on võimalik hääl kommentaar? Ma kardan, et see vist ei... Seda mul vist ei ole võimalik teha, ta viskab mul ikkagi selle asja ette ja ütleb record. Seda ma ei saa vist teist korda panna. Et ikka vist jutustama siis igale ühele. See on muidugi tüütu. No võt, ma ei tea, siin on veel või soosis ja boksis. Ma ei ole seda keskkonda niimoodi algusest lõpuni läbi uurinud ja päris lõpuni katsetanud, aga see on üks hea küsimus. Mida võiks uurida, sest ma vaatan nüüd kella ja kuigi tänaseid vahendeid oli meil ju ainult 4, siis kas teate, et kell on kohe saamas 8 ja tegelikult meie veebiseminaari aeg on kohe läbi. Nii et kui kellegi on veel mõni kiire küsimus, siis ma olen valmis vastama, aga kindlasti ei taha ma teid hoida kauem eemal teie õhtusöögist, vihikutest, perekonnast ja sõpradest. No nii, tore, meil on keegi kuulajaid lausaga Saksamaalt, väga hea. Nii, tore, mul on väga hea meel, kui te saite täna ideid, mõne uue mõtte ja midagi ka katsetamist, et kindlasti kohtume koolielu veebiseminaaril siis nüüd juba siis oktoobrisse on lisandunud põnevaid vahendeid. Nii et suur tänu kõigile kuulamast, ilusat õhtut ja uute kohtumisteni.